Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya ndai mungga hpaw tsun na kun ngu nna e kyu hpyi taw nga she, mungga langai mi tsun na, ndai gaw e, myit jawng hkam la na matu rai na re ngu, ndai shadawt ai lam rai na. Kasa laika daw kaba 27, kaji 24. Pawlu e, hkum hkrit et. Hkawhkam Kehta a man e nang tsap lu na rin dai. Yu u, nang hte rau ndai li hta jawn ai ni nlang, Karai Kasang nang hpe ap ya nit dai, nga nna ngai e tsun sai. Dai re ai majaw, hkau hte e hkum tsang myit, ngai hpe tsun dan ai hte maren rai na ra ai, ngu nna ngai Karai Kasang hpe kam nga nngai. Rai timung, zunlawng langai ngai hta anhte mara na ga ai, ngu nna shanhte hpe shalan wu ai. Ndai Kasa laika daw kaba 27 kaji 24 kaw na re. Anhte shinggyim masha asak hkrung lam gaw, anhte namukdara kaw e hka sanghpaw li hte i hkawm taw nga ai hte bung ai ngu hpe mu lu ai. Ndai lam gaw, hka sanghpaw li kaw e ndai pe hteng nga i, ndai gawt ai wa nga ai. Gawt ai wa gaw jak shara nga na, gawt ai wa nga na, jak sha jasu tawn da timung, gawt ai wa n jaw jang i, n re de du mat wa. Dai majaw gaw, ndai lam hpe e yu shaloi, anhte shinggyim masha ni a asak hkrung lam gaw, tinang a hka sanghpaw kata kaw rai taw nga sai nga jang, tinang nan ngai chye hku, ngai kam ai de gawt na ngu hte ngut ai. Anhte hpe e ndai saline nga tsun ai i, dai pe hteng i, dai hpe saline nga, dai wa hkang ai hku rai na sa ra. Dai saline nga gaw Madu Yesu Hkristu rai ra hku re. Dai majaw gaw, ndai mungga kaw e, ndai kasa Pawlu hpe lamu kasa ndai yupmang hku rai na i, Karai Kasang gaw ga shaka ndai lam, anhte shinggyim masha asak hkrung lam hta e hkawm sa wa shaloi, Utiya me nga ga shadawn tsun ai gaw, anhte buga de e majan gaina hkra byin taw sai. Shaning 57 ning ram i, majan byin na nga ai. Gara de sa taw nga na re hpe anhte hkrak n chye ai. Dai hte maren, kaning hku shagu kaw mung, asak hkrung woi hkawm taw nga ai re. Rai timung, gara de e du na, gara kaw e wa sek na ngu ai i, hka sanghpaw daru n chye ai sha rai na i, hkawm taw nga ni grai law ai. Tsun mayu gaw, shanglawt hpyi taw nga mung, shanglawt grai hpyi taw sai. Rai timung, shanglawt galaw lu na ngu hpe e hkrak n chye ni, anhte rai nga ga ai. Dai gaw hpa baw rai tang na, namukdara kaw e, anhte i hka sanghpaw kaba kaw e hkawm taw nga hte bung ai. Ndai lam gaw kasa Pawlu shi Karai Kasang a mungga hkaw tsun ai re shaloi e, nambat langai nang na shi shawng nnan sat na hpang wa gaw, Yerusalem mare kaw na, dai gaw persecution ngu ai, Hkristan ni hpe zingri zingrat ai lam dai kaw pru wa rai jang, dai kaw na ni yawng hprawng ayai mat wa, hprawng ayai mat wa re shaloi, Troa ngu ai shara kaw e du ma ai. Dai jang, dai kaw na Hkristan ni yawng dai hku rai ayai mat ai shaloi, Troa ngu shara kaw e Barnaba sa du ai. Barnaba gaw dai kaw e shi sa, 2, 3 ning dai hku rai na, Chyum laika tara hkaw, kabu gara shiga hkaw tsun, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam tsun dan re shaloi, hpung sha law wa, law wa, law wa re shaloi gaw, dai shara gaw shi hkrai n dang wa rai jang e, shi manang ra ai. Dai shaloi shi ga na dat gaw, Tarshu kaw e, ndai Shawlu ngu ai mi i, galai shai mat nna le, Hparishe langai mi galai shai mat nna, Yesu hkye hkrang la mungga tsun taw nga hpe na law nga jang, dai wa hpe sa shaga, dai wa gaw Shawlu kaw na Pawlu tai sai na i, Yesu hte hkrum ngut, Damaska lam de, Damasku lam kaw e hkrum ngut ai hpang, dai wa sa shaga na gaw, tara hkaw hkat re shaloi, tsun mayu gaw, Troa mare kaw, bai hkaw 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 rai jang, hpung masha grai law wa, nawku hpung ni byin wa, rai nna shanhte gaw shani shana Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nna she, Hkristu a lam hkrai jahta na nga rawt jat wa ai. Dai hpe yu na makau grup yin kaw na ni gaw, ndai kadai ni ta nga, ndai ni gaw Hkristu ni re, ngu nna tsun ai kaw na, Hkristan ngu gaw, dai kaw na hpang ai. Dai jang dai Troa buga hpung i, dai kaw na Hkristan ngu byin mat wa hte, Barnaba hte Pawlu gaw dai kaw sasana galaw kaw na she, dai nawku hpung gaw kaba wa na, dai nawku hpung kaw na she, mahta nna sasana dat dat ai shaloi gaw, dai kaw madung na sasana dat dat ai gaw, first missionary journey nga shawng nnan dai mi hte byin ai ပတ်ဝန်းကျင် i, dai hkan e shawng na kalang mi du ai, tara hkaw hkawm ai, Yesu hpe yin la hkap la kamsham ni du mat wa, hpung ni byin mat wa, hpung masha law wa, dai kaw na bai nhtang wa, Troa kaw bai du, dan na kalang mi bai sa na she second missionary journey ngu na bai sa mat wa. Dai kaw na, mi hkaw tawn da ai kaw na i, jat wa ni, jat wa, shangang shakang lam bai galaw na, buga hpung ni hpaw ni htan sa mat wa rai na re shaloi, bai nhtang wa sai, nawku hpung ni tsawm lam kaba wa sai. Dai hpang jahtum lang gaw shi pra de bai du mat wa sa nga shaloi she, dai ni hpung kawan let kalang ta dai tara bai hkaw bang wa ai shaloi, Troa ngu ai langai mi naw nga ai dai de. Dai gaw Macedonia makau de na i Troa nga, dai gaw bai du re shaloi gaw, mi na gaw bang lai makau na. Rai jang gaw, ya na gaw htum Makedoni nga maga de li, mi hte byin le, dai maga de na Troa kaw du re shaloi gaw, dai mi na shi tara hkaw hkawm re gaw, sasana shang na matu n mai mat ai. N mai mat jang, gara hku byin a ta nga shan, Chyoi pra Wenyi ahkang n jaw ai, ngu tsun ai. Dai majaw, Chyoi pra Wenyi ahkang n jaw majaw gaw, shanhte dai kaw n lu hkaw rai na she, dai Makedoni makau i, dai kaw na Troa kaw she, mare kaji kaw dai kaw wa yu rai she, shana e, yup mang shingran kaw she, htaw, Htara, Makedoni ngu hte, htara hkran de ya gaw Uropa rai nga, dai gaw hpa baw rai ta nga, Italy maga de na la, dai de na masha langai mi de sa na she, "E, Pawlu e, anhte hpe naw sa hkru rit," ngu na masha langai mi, Macedonian nga, Makedoni masha, sa du sa shaga ai. Shaloi gaw, shi bai dum na, ndai gaw Karai Kasang nan galaw she rai sai, Karai Kasang dai de chyinghka hpaw sai, Uropa de chyinghka hpaw sai, ngu na, chye na rai na she, shi dai de e, Karai Kasang gaw, ndai maga de pat da nna, htaram ga de chyinghka hpaw sai majaw, ngai dai de sa ra sai, ngu na, dai gaw hka, li hte bai rap na i, Uropa de e du mat wa. Rai shaloi gaw, dai gaw, grau na nampat langai sa, galai shai mat wa gaw, dai gaw shanhte Uropa maga de Makedoni ga du ai shaloi gaw, Hpilipi i nga mare kaw du rai jang she, dai gaw tara hkaw rai shaloi, Papa Dila ngu tsun ai, ndai, hpa rai jang, wan, sumpan ahkyeng i, dai hpe da nna she, hkawhkam ni sha hpun ai la, hkawhkam wulung ni ai, dai ni hpe da nna dut ai, Lidia ngu hte hkrung ngut na she, dai wa gaw galai shai mat na, dai kaw e bai machyu rai na tara hkaw rai shaloi, Uropa kaw e mana maka Hkristan mungga i du mat wa ai. Dai kaw na bai nhtang mat wa rai na gaw, shi gaw, kasa Pawlu gaw, kaja nga yang gaw, dai she, ndai poi nhtoi du wa rai shaloi, shi gaw, Hpilipi, a shaloi ndai Ehpesu hkan, Asia Minor hkan ai, tara hkaw hkawm na, dai de shang na nga she, n shang sai, dai shaloi, shi gaw Yerusalem mare de wa na, shum wa ngu gade tsun tim hkraw, dai gaw Chyoi pra Wenyi, dai hku rai nna shadut taw nga, nang wa jang, hpa baw i, rim katut na, sat katut na, dan jaw hkum wa, ngu na myi htoi htoi lai, hkrak jaw jaw hkra htoi hku nga. Rai jang e, jahtum ai gaw n-gup hte tsun yang, n dum, n hkan jang marai langai mi gaw, ta hte nan i, shi a shingkyit hte lai, gyit dun dan rai na she, nang Yerusalem mare wa jang, ndai hku rai na, gyit hkrum na re, dan jaw htawng hkrat na re, nga na tsun timung, kasa Pawlu gaw, nye Madu Yesu Hkristu i pyi gaw asak jaw kau hkra rai na i, anhte hkye hkrang la ai re majaw gaw, Yerusalem mare de ngai du ra ai, nga na shi gaw myit ja du ja na, du mat wa shaloi ring hkrum na gaw, shi gaw, ra de bai du mat wa sa nga, ndai, jahtum na last missionary journey re gaw, Mission to Rome nga i, dai shaloi shi rim hkrum sai, rim hkrum shi hpe sat na matu rai na galaw, rim hkrum ai ngu gaw kadai ni rim hkrum a ta nga yang, hkinjawng agyi ni, Hparishe ni, hkinjawng agyi ni mahtang she kasa Pawlu hpe rim ai, hpa majaw rim ai, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a kasha re ai, ngu na tsun ai majaw, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a kasha re ai. Dai majaw, Yesu Hkristu hpe e nanhte sat kau ma ai. Yesu Hkristu gaw si du hpe dang wa kau na masum ya shani bai hkrung rawt wa sai. Sumsing mungdan de i, shi sape ni hte e nhtoi 40 ya nga nna, sumsing mungdan de lu mat wa sai. Wa Karai Kasang a lahkra maga kaw wa ning ngai nga rung na, kabu gara shiga hkaw tsun ai majaw she, shi hpe e, ndai blasphemy nga tsun ai gaw, Yesu gaw Nazaret kaw na re n re i? Shi kawa, kanu kawa ni hpe anhte chye ga ai. Shi wa gara hku rai na Karai Kasang a kasha re ngu i, tsun a ta ngu na le. Dai hku rai na e, Meshiya re ngu na lu tsun ai i nga na, shi hpe dai hku tsun ai re majaw gaw, dai hpe n hkap la majaw, dai kaja nan, nanhte anhte la taw nga Meshiya gaw Yesu Hkristu nan rai sai yaw, ngu na tsun ai hpe, shanhte n hkap la, dai gaw Karai Kasang hpe blasphemy ngu gaw, ndai gaw matsat shabat i, galaw kau re, ngu na he rim na, kalang ta i, shi hpe sat kau na hku galaw. Rai jang she, Pawlu mung lami kaji ji re ang ai, ladi gaw lami gawng gawng i, rai jang she, lami kaji ji sha rai jang she, ga tsun gaw shawm tara hkaw grai ram, Hparishe rai nga gaw, Chyum laika grai chye, shaloi gaw, hkaw taw nga kaw na hpang e gaw shi rim sai, rim na gaw, Hparishe ni gaw sat kau na, lungdi ni kabai sat kau na nga jang gaw, dai shaloi she, hpa baw rai ta nga yang, Roma asuya ni up hkang ai ten re ai. Rai jang, hkinjawng agyi ni gaw bada yi ahpoi ni lai, dai ni gaw rim, rai na she, sat kau na hkyen re ai shaloi gaw, dai Roma hpyen la ni she bai hkye, dan na, sa hkye la tawn da na, Roma ni a htawng kaw, Caesarea nga kaw tawn da. Dai Caesarea kaw tawn da kaw na she, dai kaw e jeyang na, jeyang sat kau sa na re nga nna, Yerusalem mare kaw na ni wa ai king galaw taw nga ai ten ladaw hta, gara hku byin wa ta nga, shi hpe Yerusalem de bai jeyang na nga na, galaw wa rai jang she, kasa Pawlu gaw gara hku tsun ai ta nga jang, ngai gaw Roman citizen re ai. Nanhte hpa majaw Rom, langai mi gaw dai n du shi yang, shi gaw hpa baw rai ta? Nanhte gaw maigan masha ni zawn rai nna, ngai hpe rim na jeyang ai i? Ngai gaw Jewish masha, Benjamin i, Benjamin tribe kaw na ngai shangai wa ai re. Dai majaw ngai tara mung, nye kanu kawa, nye kawa ni mung yawng hte mung Hparishe re ai. Dai majaw Hparishe tara nga ai hte maren nanhte jeyang mu, nga tsun. Dai hpang e gaw, Roma ni i lata de du mat sai gaw. Rai jang gaw, Roma ni a lata wa du jang mung, dai kaw tara jeyang na nga jang, e, ngai gaw Roman citizen re majaw gaw, ngai gaw Caesar ngu ai hkawhkam i, Kehta hkawhkam nga rai nga. Htaw, Roma kaw na hkawhkam kaw na du na she ngai tara i jeyang hkam na re, ngai Roman citizen re, nanhte kam ai hku shangun galaw nga jang gaw, kai Roma de du hkra woi sa ngu gaw, ndai gaw Mission to Rome ngu re, kadai da? Oh, sorry. Mission to Rome ngu re. Roma de du hkra sasana sa wa. E, ya sasana dai de e, shi hpe bawng hku rim tawn da na she i, Roma de tara sa jeyang na matu lai. Dai shaloi hka sanghpaw gu sa wa sai. Ya ndai hka sanghpaw gu sa wa ai hkrun lam kaw byin ai manghkang, gara hku byin a ta nga shaloi she, hka sanghpaw hku rai na jawn na sa wa rai she, bawng ni hpe e rim tawn da na sa wa rai jang, bawng hka sanghpaw hte sa mat wa rai yang gaw, nbung Hkriti ngu ai zunlawng ne, ya Hkriti zunlawng nga le, Mehte pyi le lapran gaw, dai kaw du rai shaloi, dai hku garet sa wa rai jang she, nbung laru ten hte wa hkrum ai. Dai majaw nbung laru hte wa hkrum rai shaloi gaw, ndai manghkang e, shanhte gaw jahtum ai kadun ai hku tsun kang gaw, nbung laru a majaw shanhte ashe sek tawn da le, chyauk nga lung jahkrat nna i, galaw tawn da, dai nung yawng di, aye mat rai jang ai, shi yawng nbung hte rai yawng shapoi mat sai, shapoi mat rai shaloi gaw, gara de, Myen hku nga kam mi lam mami le, rai mat sai. Si na i, praw na i, n chye mat sai shanhte. Nbung laru gaw ja she ja. Dai hku rai na rai taw rai shaloi gaw, dai kaw na hka sanghpaw ni gaw, hka sanghpaw gaw woi kaman ai, dai gaw hpyen jaw bu kabang ai mi lawng ai, dai wa gaw dai bawng ni hpe e, control galaw i, hteng teng wa rai rai jang she, ndai ni yawng hprawng aye mat jang, ngai gaw si mat sana re, si hkrum sana, sat hkrum sana re nga majaw, tinang sat si na hku galaw wa re le gaw, dai hku shim galaw. Kasa Pawlu mahtang she, anhte yawng zeng sha rai ga, nanhte dai hku shim galaw, dan yawng ngai tsun ai mahtang she galaw. Anhte i n si na re, ngai tsun ai hku mahtang galaw, ngu na, dai majaw bai tsun ai shaloi hpa gaw tsun ai ta nga, Pawlu gaw shi hpe Karai Kasang kaw i shingran ndai kaw, shanhte 14 ya shan mung n lu sha mat sai la, kam mamyin lam mamyin lai, dai hku rai mat re shaloi gaw, Roma de du gaw shinggu tsik tam lam kaw, panglai kaw lup si mat na gaw, nbung laru gaw ja she ja re re shaloi she, kasa Pawlu shingran du gaw, Pawlu e, hkum hkrit e, hkawhkam Kehta a man e nang tsap lu na ring dai. Yu u, nang hte rau ndai li hta jawn ai ni yawng, Karai Kasang nang hpe ap ya nit dai, nga nna ngai e tsun sai. Ndai mungga tsun ai. Dai shi mungga lu la nna she jahtum ai gaw, shi a sape, dai hpyen jau bu mung jahtum ai gaw, shi ga madat ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw dai shaloi, kai, anhte gaw gara hku mi nga nga ndai gaw, jam jau ba hkrum sai re majaw gaw, ngai tsun ai hku mahtang she, di ga, asak sha gaw anhte lawt na ga ai. Dai majaw anhte ndai li kaw na i, li hpe tsang mat hkra rai na le, li kaw na arung arai ni mahkra hpe mahtang, gara hku di na, nanhte a lawt na matu rai nga ai, nanhte hta gade a kara singgawng mi mung, sum ga du na n rai, ngu nna shanhte hpe shalan wu ai. Kasa Pawlu gaw ndai 34 kaw dai hku bai tsun shalan ai. Dai majaw dai ga madat nna e, dai hku rai na rai mat wa ai. Jahtum ai gaw, Karai Kasang a chyeju hte kasa Pawlu, dai mi tsun ai arung arai ni lai, hka sang kaw na mahkra dai hpe e, jahkrat kau rai na she, gara de du ta nga ai she, shanhte dai hku rai na shana, gara de du mat pyi n chye rai timung, dai maga de e nsin hkan ai madat yu shaloi gaw, shingran na sam ai, ndai gaw, zunlawng e ngai de ni wa zawn rai sharai ngai, ngu na re shaloi gaw, dai gaw hka shadawn yu shaloi gaw, dawng hkun ting i naw sung ai. Dai na matut na bai, tsawmra mi na bai, yawng mat wa na re shaloi gaw, bai shadawn yang dawng 15 ram bai du mat. Re shaloi kaw na dai zawn ni sai re nga majaw gaw, dai kaw, shanhte asak hpe, shanhte na hka li nung i nbung hte kayat na la, yawng daw mat sai. Rai jang gaw, mi tsun ai asak lu rai ni yawng htawm jahkrat kau sai re majaw gaw, shanhte gaw asak lawt ai, dai kaw na, lami ashe re hte gaw, dai li kaji gaw, ashe na bai htawt bang rai na he, dai zunlawng e mi kaw du mat wa ai. Zunlawng e mi kaw du mat wa ai shaloi gaw, hpa baw re ta nga jang gaw, shanhte nau kashung na he, dai kaw na lu yai ni lai, nga taw nga ma ai. Dai kaw nga taw nga shaloi, wan wan, wut kra rai na rai jang, shanhte malu masha ngu sa jaw sha rai na, wan wut kra taw nga shaloi she, kasa Pawlu gaw wan wawn ai nga i, hpun hpe lai, dai hku hta nna she dat ai shaloi she, lapu ai mi i, pahtung nga tsun ai. Pawlu a lata kaw pahtung kawa rai nna she, dai kaw e, kawa na noi nga la. Shaloi kasa Pawlu gaw, yaw, ndai wa e, pahtung mung kawa na noi taw nga sai nga hte gaw, si sana re nga ai. Dai kaw na, zunlawng masha ni gaw, e, ndai wa gaw mara kaba dik ai wa re. Hpa majaw nga hka kaw na tsam mari lawt ai sai wa, ya hkarang kaw du jang i, ya pahtung hte kawa sai nga jang gaw, myit mada sharang n nga sai. Dai majaw, ya nau na yang, galau si mat na ra sai, ngu na jawm yu taw nga rai shaloi she, kasa Pawlu gaw Yesu Hkristu mying ningsang hta e, sek ra ra nga re, kalang ta ari jahkrat dat ai shaloi, hpa baw rai ta nga, wan mang kaw hpuk nga hte, wan mang kaw si mat wa, pahtung le. Shaloi gaw, yu galoi mi si kadang mat wa, kadang mat wa, ngu na bai jawm yu rai shaloi gaw, bai n si mat. Rai jang sha, hka, ndai gaw garai daw she rai nga, ngu na bai mu na she, zunlawng ting dai kaw na galai shan mat ma ai. I, ndai mungga re. Dai kaw na she shanhte gaw, hpang e gaw zunlawng kaw na, dai gaw nau wa mung n tsan ai shara gaw, rai jang she, zunlawng kaw na, dai kaw e, sasana galaw ngut nna bai wa shaloi gaw, hka sanghpaw li kaga nnan hte i, dai malu masha ni mana maka zunlawng kaw na nna bai jaw dat ai na, Roma de du mat wa nna, sasana wa galaw ndai lam mu ai. Dai ni anhte gaw, nawku hpung hpe woi awn taw nga lam hpe mung, ndai lam hte rai na, anhte mai shadawn ai. Anhte TKBC nawku hpung, hpaw ninghtan sa wa re shaloi, Karai Kasang jaw ai mungga ndai re. Ndai mungga gaw kadai hpe jaw ta nga shaloi, sara kaba Lazum Du Ja, Bangkok kaw na, anhte gaw du sa wa ai. Ngai hte moi jawng lung manang re, high school gaw, pyi n hkrum mat ai. Rai timung, gara kaw kun shaning hkun ning jan n hkrum mat ai shaloi she, nbungli kaw e galang mi bai hkrum hkat ai. Hkrum hkat ai shaloi nang gara kaw nga nga na san hkat ai shaloi ngai Japan kaw re nga. Rai jang e, dai kaw na contact mung n nga masai, rai shaloi she shi du pru wa, anhte ndai Peace Church kaw na anhte hpe consulate na ten ladaw hta manghkang de grup yin sai ga nga, dai ten na shi du wa, hkau e, ngai kaw wa shi tam sa wa, shaga mung ga chye mung chye rai timung, du wa na he, hkaw nang kaw du wa rai law nga na, rai jang e, du wa rai hte gaw, yup rai jang e, ngai anhte nawku hpung, ndai Peace Church kaw na e, TKBC nawku hpung hpaw ninghtan ai majaw nga na, anhte hpe shapraw na hkyen taw nga, ndai hku rai taw nga, ngu hkap tsun dan re hte gaw, a ga hkau kyu hpyi. Ma shi mung kyu hpyi shaja, rai na bai yup mat kyu hpyi, rai na e, 2000 ram ten ladaw hta ngai gaw lami myit, shawng dawng e nu yup ai, shi gaw, leng dat, Chyum laika bai hti dat, kyu hpyi dat rai galaw taw nga ai shaloi, ya hkring gaw, 2000 ram rai shaloi, hkau, hkau, Karai Kasang ga shaga sai, hpa baw ga rai dang ai, ndai mungga. Shaloi she gara hku rai dang ai, e hkau, mungga ndai jaw ai, dan jaw gaw, nanhte na fellowship ngu ai KCF le, Kachin Christian Fellowship ngu gaw, fellowship ngu ai gaw gara kaw na sa wa dang ai she, hpa baw rai ta, ne, ship ngu gaw, hka sang hpaw, fellow member of the ship ngu i, dan jaw, ship ngu ai gaw hka sang hpaw, hka sang hpaw kaw na i, shawa masha ni hpe tsun ai rai nga, fellow member. Dai re, dai majaw gaw, nanhte na, ndai ship ngu ai gaw, fellow member of the ship i, rai majaw, fellow member of the ship ngu ai ndai fellowship gaw hten sai, fellowship gaw hten na rai. Hpa majaw ngai, Htura nbungli i, nbung daru a majaw le, hten mat, hten mat na. Rai timung, ya ndai nbung daru hkrum ai gaw rai sai. Rai jang, daru hkrum ai shaloi gara hku rai na dang ai shaloi, ndai shara, gara hku mi nga nga nbung daru hkrum ai shaloi, asak gaw lawt na re. Hpa majaw rai ta nga yang, rai timung, nanhte kaw e ndai hka sang hpaw fellowship kaw rawng taw nga ai ja gumhpraw sutgan ni le i, ndai wik tsang na matu lai, dai ni mahkra gaw nanhte kabai kau ra na re, nga tsun ai. Kaja nan dai hte raw nan anhte gaw gara hku rai ta nga, Htura gaw fellowship kaw e, nawku Htingnu mari na matu ngu nna, Myen gumhpraw Japan hku nga yang, ichi ukuk kanoi du hkra, mun 849 ram i, anhte raise galaw da re. Gumhpraw pyek mung anhte n la wa, anhte hpe shapraw kau katut ai. Rai jang gaw, dai gaw, dai mungga raw rai nga. Dai kaw na anhte bai pru wa shaloi, nau n tsan ai shara kaw, mi manghkang byin ai nau n tsan ai shara kaw, teng gade nga pyi nga law, dai kaw nan anhte bai wa sai nga, nga hte maren anhte ndai Waseda kaw na, Takadanong Baba kaw i, dai kaw sha wa sai ai. Dai raw, dai majaw gaw, Karai Kasang a mungga ndai hku nan re ngu i. Rai na e, ya ndai lam hpe e, anhte dum na matu, ndai gaw anhte wa la ni ahkyak dik ai re majaw gaw, ndai hpe e ngai tsun dan ai nga. Rai na e, dai de du ai hte gaw, anhte asak gaw ngai mung n sum ai hku nga, yawng hte lawt sai. Rai timung, lawt mat wa re shaloi gaw, kasa Pawlu hpe gaw, hpa baw, hkarang kaw du shaloi kasa Pawlu hpe hpa baw kawa rai, wuhtung kawa. Shaloi gaw kasa Pawlu galoi wa si kadang mat, si kadang mat wa ngu yu taw nga. Dai ten du ai. Dai gaw gara hku rai ta, Sara Dau Hkawng hpe mung i, hpung masha ni hpe gaw shapraw kau sai re majaw gaw, passport hpe i, visa extension bai sa galaw tawn da re shaloi e, dai hpe jahten sharun kau na e, hpung woi ni nan woi jahten, lawaka du hkra hkra woi jahten rai na he, yawng jahten kau sai, kalang sha n-ga hkawm masum lang nan dai hku woi galaw kau rai jang, anhte gaw myit mada shara n nga sai nga. Lachyum gaw, ya gaw, wuhtung kawa nna, rai taw nga hte rai sai. Galoi sara daw hkawng galoi si kadang mat mat ngu na, visa si kadang mat ai hpe yu taw nga. Rai timung, gade jahten dum jahtum ai gaw Karai Kasang gaw, dai hpe i, visa bai jahkrung ya ai, n si mat ai. Ndai gaw Karai Kasang galaw ndai mungga ai. Anhte kaja nan ndai nawku hpung a de gaw ga gap sa wa shaloi, ndai mungga hte raw dai hku rai na, sa wa re ngu na e, ndai gaw shawng nnan na i, step hpe e, dai hpe mu da hku rai. Dai majaw gaw, anhte dai ni gaw TKBC nawku hpung ngu nna e, de gaw gap ai 15 ni hpring sai. Ya hpang e du ni gaw, ndai labau hpe n chye na re. Rai timung, anhte gaw masha hpe n kam ai, Karai Kasang hpe kam rai na sa wa re shaloi, Karai Kasang gaw si mat sai hpe i, bai jahkrung ai Karai Kasang re hte maren, anhte nawku hpung hpe mung si mat sai hpe e bai jahkrung na, dai ni du hkra ndai zawn na nga lu ai re ngu hpe n-gun jaw mayu hku re. Dai majaw ya nna, 15 ning kaw na htura de matut na sa wa na lam hta e, anhte nawku hpung gaw yoi jet nga nga rai na sa wa na. Dai majaw gaw, anhte a cylinder i, cylinder ngu ai ndai nbung, hka sanghpaw hpe e gawt ai wa gaw Madu Yesu re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu tsun ai hku rai na, la bai la hkra n jit ai sha rai na, anhte woi hkawm ra ai. Yesu Hkristu hpe anhte gaw hka sanghpaw a controller i shatai ga, anhte a dinghku hkrun lam a controller mung anhte shi hpe shatai ga, tinang a bawnu, tinang a machye machyang hte anhte nawku hpung hpe woi yang shut mat chye ai. Karai Kasang, Yesu Hkristu shi nan woi yang galoi mung n shut na re. Kaning hku hpe woi awn ai shaloi rai timung, tinang a bawnu machye machyang hte rai na woi awn yang shut mat chye ai. Madu Yesu hpe woi awn yang, woi awn shangun yang galoi n shut na re. Tinang a business le i, magam bungli mahkra mung, tinang a machye machyang hte e mai na ngu na galaw yang shut mat chye ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe ap nna shi hpe woi awn shangun yang galoi mung n shut na re. Mungga gaw, na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe hkap la u, shi kamsham u, shi shapyin ya na ra nga majaw, shi shapyin ya na re. Dai majaw, anhte nawku hpung a shawng lam hpang lam mahkra hpe woi awn ai gaw, Madu Yesu Hkristu shi nan re majaw, kasa Pawlu hpe e mungga jaw hte maren, Pawlu e hkum hkrit ai, hkawhkam Kehta a man e nang tsap lu na ring ngai. Yu mu, nang hte rau ndai li hta jawn ai ni nlang, Karai Kasang nang hpe ap ya nit dai, nga nna ngai e tsun sai ai, ngu kasa Pawlu tsun ai mungga hpe anhte n hkrit n tsang sha rai nna e, Madu Yesu Hkristu hpe control galaw shangun rai na, anhte sa wa ga, awng padang lam Karai Kasang jaw na re, ngu nna e, ndai hte wa mi tsawra ai hkungga nan e, hpung a daw hpung daw lu rai nga ai, wa la ni, wa la ni hpe.